Ada ka kadi iti biyag nga nabanbanlugan. Kuno nabanlug kan iti biyag. Ada ka kadi iti tiyempo iti biyag mo nga kayat mo iti agiba. Saan nga aksidente nga daka iti dayto nga YouTube channel. Ni Apo Diyos kayat naka nakabilgan. Ni Apo Diyos kayat naka kaarakupan. Ni Apo Diyos kayat na mapagasan isuna iti biyag mo. Babaen kadag iti mensahe na itamanglugan kan mabuya kada ito'y nasama. Pagkabsat kan gagayam, iti kararag ko kasada nga dagdayan kan buya yung dag iti mensahe nga may upload kada ito'y nasama. Iti Diyos, iti mangkadwa kada kayo, mangpabilid kada kayo, mang bendisyon kada kayo, ang pagpaliw iti biyagyo, ang runaan na kada kayo nga sampay nga nakamamukin ni Apo Yesu Cristo at ada nga ma-encounter yu uso na in a level nga baliwan na iti biyagyo gamin dahito nga encounter agbalin nga ni Apo Yesu Cristo iti agbalin nga Diyos ken pangisalakan. Kaya sapay ko mga kakabsat natakkel nga ron iti maitulong dahito nga YouTube channel kada kayo. Kaya kadalaan iti basit na itaw kumot kada kayo na bendisyonan kayo, na-bless kayo kada ito'y may mensahe na ma-upload kada ito'y nga channel. Taritin kayo manmot na mag-subscribe at ibingay kada ito'y nga may mensahe kada ito'y ang agmuyo at mo iti kasta kulay mot kada kwada at ada nakabilad da manglagdamot kada ito'y nga mensahe at makatulong mo kada-kada na tuloy nga agbiya at serserbi kini Apo Yesu Cristo. Alawin ka kapsat, tili maminsan, i-welcome kayo kada ito na channel, ang Provincianong Pastor siya iti adipan iti Apo Dayamyo Online Pastor Severino Aquino Jr. ang bakbati kada kayo ti Diyos ti mangidalan, ti Diyos iti aglina kada kayo